Murakoze munkundire mbanze nongere ndamutse abarundi bose bariko barakurikira ikiganiro ku nsamirizi zose zisamiranira mu gihugu cacu ciza c'Uburundi n'abadukurikira bari mu mahanga bakoresheje imbuga zo ku buhinga ngurukanabumenyi. Imbere ya vyose munkundire ndabashikiriza indamutso ya nyenicubahiro umukuru w'igihugu cacu ciza c'Uburundi aho aramutsa abarundi bose abifuriza kugira amagara meza, amahoro n'iterambere mu ngo zabo, mu kibano, mu gihugu, eka aho baherereye hose. Ikiganiro kiremeshejwe amahoro n'umutekano bisasagaye mu gihugu cose. Abarundi bari ku kivi c'iterambere na cane cane mu gihe abarimyi bariko baraheraheza gutera ivy'impeshi. Nyenicubahiro umukuru w'igihugu cacu ciza c'Uburundi arashimira cane abo bose bakora batiziganya kugira ngo abenegihugu babe mu mutekano, ibikorwa birangurwe neza kandi n'ubuzima bwa misi yose bubandanye mu mahoro. Sebarundi arasaba abarimyi guca imikomeko aho itari mu gihe turi muri iki gihe c'urushana, imvura ishobora kwonona imirima bivuye ku nkukura, ishobora gushungururira mu myonga imbuto n'isi ndimwa mu gihe hadakingiwe. Nyenicubahiro umukuru w'igihugu arakeza kandi abenegihugu ku mwimbu mwiza baronse mw'irima ry'agatasi, abasaba ko bobandanya basohora isuka kugira ngo n'irima ry'imenshi baze baronke umwimbu ushimishije. Nk'uko biri mu mugambi w'imbonakazoza wo mu 2040, aho igihugu cacu coba ari ihanga ryigaba rikigaburira, kikazoba ari igihugu giteye imbere mu 2060, Sebarundi ahimiriza abarundi bose, umwe wese muco asanzwe akora, kukirangura neza kugira agwize umwimbu ku buryo n'iryo sango twihaye y'iyo myaka twoshika kw'ihangiro itarashika. Kugira tubishikeko, Sebarundi aributsa abenegihugu ko bategerezwa kuvavanura n'ubunebwe, barangwe n'umwete no gukunda igihugu, na cane cane uno mwaka witiriwe uwukunda igihugu. Ntibakingire ba sesankuyoze, abakora urudandazwa rwo mu binywabi, bagwanye ingeso ryo kudatanga ikori, abarya n'abatanga ibiturire, abarenganya abandi n'ibindi, bavavanure n'izo ngeso. Nk'uko adahengeshanya kubisaba abavyeyi, Sebarundi aributsa kandi ko indero mbi y'umwana itukwa abavyeyi. Arasaba ko bokwitaho kurusha indero y'umwana, indero y'ugwaruka muri rusangi, na cane cane ko tukiri mu kwezi kwahariwe umukenyezi, aho umukenyezi agira uruhara rudasanzwe ku ndero y'ibibondo. Mu gihe twumva yuko ibitigiri vy'abandura umugera wa sida mu gwaruka vyiyongeye, abigeme bakiri bato bagatwara inda z'indaro, ivyo navyo bikabagirira ingaruka mbi kuri kazoza kawe kanak'igihugu, abavyeyi bahamagarirwa kugarurira impene ikiri hafi. Ugwaruka nago, umujama w'ugwaruka arusaba kudasamara, maze guhiteho gutegura neza kazoza keza kago, kandi ko arirwo nyene ubwarwo rubwirizwa kwifatira ingingo kugira rushirizeho kwerekana ubuhizi n'ubutwari mu gushira ahabona impano n'ibikorwa bibatera iteka, bigateza imbere n'igihugu cabibarutse. Ntibikira agaseseshwa rumuri, ugwaruka rurashoboye kandi nirwo mwizero y'Uburundi. Nyenicubahiro arahimiriza kandi abatanga kori kubandanya batanga amakori n'amatagisi babikunze kuko ari igikorwa c'iteka kuri bo no ku gihugu. Asaba kandi n'abayatoza kudatoza bitoreza, ariko nyabuna babikore ku neza y'igihugu. Nyenicubahiro arangiza asaba abarundi kubandanya batsimbataza ubumwe n'amahoro, bahuzwe n'ikivi c'iterambere n'umutima wo guteza igihugu imbere. Uburundi Imana yarabuhezagije ivyiza vyinshi cane, dushize hamwe tugasenyera ku mugozi umwe, ivyiza biturindira imbere ni vyinshi cane.
Sebarundi arangiza yifuriza abarundi na cane cane abakristu kurangiza ikarema neza, abifuriza n'umusi mukuru mwiza wa Pasika uca duhimbaza. Murakoze.